Mothúcháin. Tá tuirse alva. Tá farag una. Tá áthas Eva. Tá imní Aaron. Tá náire Neil. Tá brón Ide. Tá agla Liam. Tá sketamini Chormach. Ceistena, ceiste hain. Conas a bhuíonn alva. Ceiste dó, conas a bhuíonn una. Ceiste trí, conas a bhuíonn Aaron. Ceiste cathair, conas a bhuíonn Neil. Ceiste cúig, conas a bhuíonn Cormac. Mothúcháin is the Irish word for feelings or emotions. So let's look at the emotions. Tá tuirse alva. So alva is tired. We say there's tiredness on alva. Tá tuirse alva. On una, tá farag una. So una is angry. Tá áthas Eva. There is happiness on Eva, or Eva is happy. Tá imní Aaron. So Aaron is worried. Tá agla Liam. Liam is scared. Tá náire Neil, or Niall. So Niall is embarrassed. Tá sketamini Cormac. Cormac is excited. And then tá brón Ide. So brón is sadness. So Ide is sad.